Ministeriunerup Mette Frederiksenip USA-mi præsidenti Donald Trump NATO-p ataatsimiinnerani oqaloqatigaa. Issittup eqqartorneqarnerani kalaallit peqataatinneqannginnerannik Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip isornartorsiuinera Aleqa Hammondimit ilalerneqarpoq. Isumaqarpunga danskit tassalu naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutertik unioqqutitereerpaat uagut. Tassa oqarnikuugamik nunanut allanut tunngatillugu, aammalu illersornissakkut tunngatillugu, Kalaallit Nunaat annertunerusumik sunniuteqarsinnaanissaanut oqariartornikuupput neriorsuillutillu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meeqqat inuusuttuaqqallu tarnimikkut nappaatillit nunatta napparsimavissuanut unitsinneqaraangata ilaatigut inersimasut tarnimikkut nappaatillit akornanniitsinneqartarput. Tamannalu isornartorsiorlugu meeqqat illersuisuata meeqqanut inuusuttunullu tarnimikkut nappaatilinnut immikkut immikkoortortoqalernissaa kissaatigaa. Allaat ima ingasatsigaluni maannakkut pissutsit imaapput meeqqat Qallunaat Nunaannut inissinneqartariaqartarlutik. Meeqqat inuusuttullu tarnimikkut nappaatillit nunatta napparsimavissuani katsorsarneqartut katillugit 145-upput. Pissutsit nunatta napparsimavissuaani ilungersunartutut meeqqat illersuisuaniit isigineqarmata naalakkersuisumut ammasumik allagaqarpoq. Pissutsit takanani eqqarsaatigissagaanni ilisimasaqaratta meeqqanik arlalinnik sivisuumik takanani innangasimasunik taavalu ajoraluartumik aamma takanani innangareersimanerup kingorna suli katsorsartinnissamik pisariaqartitsisunik sumut inissiffissaarulerneranik assersuutigalugu Qallunaat Nunaannut meeqqamik nassitsisoqartariaqarsimanera aamma assersuutigisinnaavarput. Meeqqat inuusuttullu pinngitsaalisamik ilaatigut nunatta napparsimavissuanut unitsinneqarsinnaapput. Tamannalu meeqqanut tulluanngitsuusoq meeqqat illersuisuata oqaatigaa. Pinngitsaalisaasumik ila pituttorlugit ilaatigut pisariaqartarpaat aamma takanna tassami uani immikkoortortaqarfimmi maannakkut pigisatsinni. Tassanilu aamma meeqqat aamma immikkut eqqarsaatigisassaallutik kingunerisuusinnaanersut. Tassami tamakkiisumik oqaatigissagaanni meeqqat inuusuttullu tarnimik napparsimasut katsorsartinniarunik napparsimavaqarfimmilu innartinneqassagunik immikkut ikiorserneqarnissaat pitsaanngilaq maannakkut. Meeqqat inuusuttullu tarnimikkut napparsimasut ilaatigut inersimasut tarnimikkut napparsimasut akornanni inissinneqarsinnaasarput. Assersuutigalugu aamma kannguttaatsuliornerit assigiinngitsullu taakku eqqarsaatigalugit aamma meeqqat illersorneqartussaagamik. Taamaammat meeqqat inersimasunut taamatut innangaqateqartarnerat ernumanarluinnartutut isigivara. Meeqqallu illersuisuata meeqqat inuusuttullu tarnimikkut nappaatilinnut tunngatillugu tusarniaasoqarnissaa peqqissutsimut naalakkersuisumut tuavisaarutigaa. 2020-mi tarnimikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfik, tassa A1, nutaaq pilersinneqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Meeqqat takanani innangasut maannakkut illersorneqarnerat killeqarmat, sullinneqarnerat killeqarmat, kisianni aamma takananinngaanniit anigunik allaat sumiiffissaqannginneq pissutigalugu meerannguit Qallunaat Nunaannut nassiunneqartariaqartarmata. Taamaammat tuavisaarivugut. Peqqissutsimullu naalakkersuisup Martha Abelsenip nunatta nakorsaanera meeqqanut tarnimikkut nappaatilinnut katsorsaasarnermut tunngatillugu misissuisoq oqaatigaa. Immikkut meeqqanut inuusuttunullu katsorsaavissamik pilersitsinissamik pilersaarusiortoqanngitsoq naalakkersuisup oqaatigaa. Periarfissaqartussaassaaq ullumikkuminngaanniit pitsaanerusumik meeqqanut tunngatillugu. Immikkut psykiatrisk afdelingivimmik meeqqanut pilersaarusiortoqarnikuunngimmat taamaattumik suleqatigiissitittamik aallartitsisoqarnissaa naalakkersuisuninngaanniit suliakkiissutiginikuuarput. Periarfissanik misissuisut ukiup affaa qaangiuppat naammassinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Tassanngaanniillu politikkikkut aalajangiisoqarumaartoq naalakkersuisup oqaatigaa. Naalakkersuisullu naqissuserpaa meeqqat ikiortariallit sapinngisamik najugarisaq qimannagu katsorsartinnissaat anguniarneqartartoq. Taamaakkaluartorlu immikkut pisariaqartitsisut suli Danmarkimut nassiunneqartarput. Kisianni akoqarput pinngitsoornatik ataasiakkaani immikkoorluinnaq ittumik pisariaqartitsisunik nunatsinni tunniussinnaanngisatsinnik taavalu taakkua Danmark suleqatigalugu allatut ajornartumik sullinneqarnerat piffissap ilaani ingerlanneqartarpoq aamma. Peqqissutsimut naalakkersuisup meeqqat inuusuttullu tarnimikkut nappaatillit immikkut nunatta napparsimavissuani immikkoortortoqalernissaat politikkikkut tapersersorsinnaanagu oqaatigaa. Tunngavissamik suli amigaateqarami. Uanga iserfigiuminaatsippara meeqqat qanoq massakkut A1-imi imaluunniit A1-ip ataani sullinneqarneranni innersut. Taamaattumik qulaajaanissaq una uanga ersarissumik pisassaqartut, susassaqartut tamavimmi sulereerpata politikkikkut isummernissatsinnut tunngavissarissaarnissarput anguniarlugu qulaajaatitsinerit ingerlanneqarput. Peqqissutsimullu naalakkersuisup oqaatigaa meeqqat illersuisuat decembarip ingerlanerani oqaloqatiginissaanut aggersarsimallugu. Naalagaaffiup atuutitsinermut susassaqarfinnut 2,2 million koruuninik aningaasaliineruniarnera politiit peqatigiiffiannit nuannaarutigineqaraluarluni nangaanartoqartinneqarpoq. Aningaasaliinerussutissammi ukiunut sisamaannarnut atuuttussaasut siulittaasoq nassuiaavoq. Kisianni una alloriarnertut isigiinnartariaqarpoq. Ukiunut sisamanut tullernut isumaqatigiissutaagami. Uagut anguniagarput imaakkami piffissaligaanngitsumik akissaatit tungaasigut assigiimmik atugassaqartitaanissaq. Jesper Fleischer oqarpoq. Jesper Fleischer naapertorlugu Danmarkimi aamma nunatsinni politiit atugaat assigiinngillat. Taamaattumik sulinermi atukkat taavalu akissarsiat soorlu ernereernerup kingorna sulinngiffeqartarnerit assigisaallu assigiilernissaat soorunami aamma anguniarpagut. Det er det med at have to forskellige overenskomster for fuldstændig ens opgave, fuldstændig ens. Jesper Fleischer oqarpoq. Inatsisitigut ataataqanngitsut tarnikkut katsorsagaasinnaanerannut neqeroorutip saqqummiunneqarnerata kingorna inatsisitigut ataataqanngitsut arlallit ataatassaarsiuussineq qanoq aallartinneqarsinnaanersoq pillugu ikiorneqarnissamik kissaateqarlutik saaffiginnissimapput. Imalu inatsisinut atuutitsinermut naalakkersuisoq Martha Abelsen ilaatigut allappoq. Qanoq ittunik pisinnaatitaaffeqarneq ilisimassallugu aamma pisinnaatitaaffigisat tunngavigalugit iliuuseqarnissamut ikiorneqarnissaq pingaaruteqarpoq. Inuppassuit neqeroorutit marluusut iluaqutigiumaaraat neriuutigaara. Ministeriunerup Mette Frederiksenip USA-mi præsidenti Donald Trump NATO-p ataatsimiinnerani oqaloqatigaa. Issittup eqqartorneqarnerani kalaallit peqataatinneqannginnerannik Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip isornartorsiuinera Aleqa Hammondimit ilalerneqarpoq. Ministeriunerup Mette Frederiksenip isumaqatigiissutaareersoq unioqqutikkaa nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Isumaqarpunga danskit tassalu naalakkersuisooqatigiinnermi isumaqatigiissutertik unioqqutereerpaat uagut. Tassa oqarnikuugamik nunanut allanut tunngatillugu, aammalu illersornissaanut tunngatillugu, Kalaallit Nunaat annertunerusumik sunniuteqarsinnaanissaanut oqariartornikuupput neriorsuillutillu. Neriorsuut eqquutinneqanngitsoq Aleqa Hammondip nalilerpaa. Maannakkut issittilerngusaanerup aqqani aammalu NATO Issittumi annertusariartorniarnerani ataatsimiittoqalermat naalakkersuisumik ilaqqanngilaq aammalu nunatsinninngaanniit atorfilittat qitiusumik inissisimasut peqataatinneqarnatik. Taamaattumik isumaqarpunga naalagaaffiup iluani ataqatigiiffiusumik aamma naligiinnerusumik suleqatigiinnissamik oqariartortoqaraangat pissutsit ima ittuni pinngitsoornani statsministerip nunarput suleqatigisariaqarpaa. NATO-mi ataatsimiinnermi kalaallinik peqataatitsisoqannginnera politikerinit pakatsissutigineqarnera tunngavissaqanngitsoq generalsekretæri Lars Barnard Struve DR-ip raatiukkut aallakaatitassiaani P1-imut oqarpoq. Man har ikke grund til at være skuffet. Pakatsinissamut tunngavissaqanngilaq. NATO-mi siuttut ataatsimiinnerivaat. Kalaallit Nunaat Savalimmiullu taakkununnga ilaanngillat. Aamma naalagaaffeqatigiinnermi isumaqatigiissummi taamaappoq. Mette Frederiksenip Danmarki kisiat sinnerlugu saqqummiussinngilaq, kisianni naalagaaffeqatigiiffik tamaat sinnerlugu sulivoq. Taamalu pakatseqqusinnginneq nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamit isumaqatigineqanngilaq. Isumaqataanngilanga, isumaqarpunga sakkortuumik utertinneqartariaqartoq. Illersornissamut NATO-mi isumaqatigiissummi uagut inuiaat Kalaallit Nunatsinni NATO-mi suleqatigiinnermi Amerikkarmiut peqataanera maani annertunerpaavoq, Danmarkimiunngitsoq, Savalimmiuniunngitsoq, kisianni nunatsinni sakkutooqarfik pingaarnerpaaq maaniippoq. Aatsaat iluamik uagut oqaasissaqarnerutinneqartariaqarpugut, oqaannartoqarsinnaanngilaq nakeriallaatissaqanngitsugut, sinnerlugit oqalussinnaanngimmat. Danskit illersornissamut ministeriat Trine Bramsen nunatsinnut sapaatip akunnerata tulliani tikeraalerpoq. Danskit naalakkersuisuisa nunatsinnut attaveqarnertik annertusarnissaanik kissaateqarnerat tikeraarneranut pissutaavoq. Danskit illersornissamut ministeriat Trine Bramsen ulluni marlunni nunatsinniinnermini Issittumi sakkutooqarfik pulaassavaa. Kalaallit politikeriinik oqartussaasuinillu aamma ataatsimeeqateqassalluni. Ilaatigut nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger aamma ineqarnermut attaveqatigiinnermullu naalakkersuisoq Karl Frederik Danielsen ataatsimeeqatigissallugit. Danskit illersornissamut ministeriat tusagassiuutinut nalunaarummini taama paasissutissiivoq. Kalaallit Nunaat suleqatigalugu illersornissaqarfiup suliassai ukiuni aggersuni amerlisarniarpagut, aamma kalaallit amerlanerusut illersornissap upalungaarsimanerullu tungaatigut suleqataanerulernissaat neriuutigaarput, taamaalilluta Issittup nunarsuarmiunit assigiinngitsunit soqutigineqangaatsiarnerata nalaani naalagaaffeqatigiinni tamatta sillimaniarnitsinnut toqqissisimanissatsinnullu atassuteqarneq pitsanngorsarsinnaavarput. Ilaatigut illersornissamut isumannaallisaanermullu apeqqutit pillugit Namminersorlutik Oqartussanut akulikinnerusumik oqaloqateqartarnissaq aamma kissaatigineqarpaa. Illersornissaqarfiup Kalaallit Nunaanni suliai Trine Bramsenip takuniassavai. Tassalu Issittumi sakkutooqarfik aamma umiarsuaq sinerissami nakkutilliisut Ejnar Mikkelsen pulaassavaa. Kiisalu illersornissaqarfiup Kangerlussuarmi timmisartunut immikkoortortaqarfia pulaassallugu. Illersornissaqarfimmi sulisutta Kalaallit Nunaanni suliassat pingaaruteqartut amerlasuut suliarisarmatigit kakkagaakka, suliaat ilaatigut inuunermik toqumilluunniit kinguneqarsinnaasarput, suliaallu sapaatip akunnerata tulliani qanimut takunissaat qilanaaraakka. Parisimi Eiffeltårnet matoqqatinneqarpoq. Frankrigimilu qimuttuitsut 90 procentii taamaatinneqarlutik. Frankrigip annersaani pisortat suliffeqarfiutaanni sulisut suliumajunnaarnerat pissutigalugu pisortat ingerlataat tamangajammik uninngapput. Takornariallu eqqugaasut ilagaat. I'm from New York and I came to Paris on vacation. New Yorkiminngaanneerpunga feriarlungalu Parisimiillunga. Timmisartumik ullaaq apissikkama suliumajunnaartoqarnera ilisimasimanngilara. Timmisartoqarfimmi qimuttuitsup takkunnissaa akunnerit marluk utaqqigaluarakku takkutinngilaq. And it didn't arrive. Suliumajunnaarneq Macronip naalakkersuisuisa soraarnerussutisiassanut aaqqissuusseqqinniarnerannik pissuteqarpoq. Atuarfippassuit ullumikkut matoqqatinneqarput Parisimilu metrot aqqutaannit 16-init aqqanillit matoqqatinneqarlutik. Qimuttuitsoqarfiullu silataani suliumajunnaartut akerliussutsimik takutitsipput. C'est important parce que, bah, on vient encore défendre, Pisinnaatitaaffitta illersorneqarnissaat pingaaruteqarpoq. Parisimi akerliussutsimik takutitsillutik ingerlaaqatigiittoqarnissaa ernummatigineqarmat politiit 6000-it tamatumunnga piareersimatinneqarput. Aviisip Le Journal du Dimanchep inuit isumaannik paasiniaanerani franskit 76 procentiisa soraarnerussutisiassanut aaqqissuussineq taperseraat inerniliunneqarpoq. Suliumajunnaarneq sivisusinnaallunilu juullip tungaanut ingerlanneqarsinnaasoq Frankrigimi sulisartut kattuffiisa aarlerisaarutigaat. Ruslandimi illoqarfiup Vakabiap eqqaani nannut 50-init amerlanerusut katersuussimapput. Nannut nunap immikkoortuani tassani takkuttarnerat nalinginnaasooreerpoq. Nannulli taama amerlatigisut ataatsikkut sumiiffimmiittarnerat qaqutigoortuulluni. Illoqarfiup qanittuani imaani nannut nalinginnaasumik nerisassarsiorfigisartagaanni sermeq saattunnguuvoq sikulussaappallaarmat nanut sikumiissinnaanngillat. Ruslandip avannaani kangisissumi nalinginnaanngitsumik kiattumik ukiorpoq. Tamanna pissutigalugu nannut illoqarfinnut qanillattorlutik nerisassarsiorniarsarilersimasut pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF nassuiaavoq. Uku takusinnaasassitut atisaat alutornarlutillu allanarluinnarput. Assimiittullu pinerluttulernermi inatsisinik unioqqutitsillutik eqqartuusaasimasunut ilisarnarsimassapput. Tassaappummi nunatsinni eqqartuussisut ukiortaaq aallarnerfigalugu pinerluttulerinermik saqitsaanermillu eqqartuussummik suliaqaleraangamik taamaattunik uliguaqartalertussat. Tamannalu eqqartuussisup ilaata alutornassangatippaa. Nanna Høegh Eqqartuussisoqarfik Kujallermi eqqartuussisuuvoq. Ulloq manna tikillugu pinerluttulerinermi saqitsaanermilu suliani eqqartuussummik suliaqaraangami ima atisaqartarpoq. Eqqartuussut maani. Ukiortaamiillu ima atisaqartalertussaavoq. Tassa alutornaqaaq, aamma ateriminarami. Uliguat Kalaallit Nunaanni eqqartuussivinnut immikkut sanatitaasimapput. Nunatsinni eqqartuussiviit Danmarkimilu eqqartuussiviit assigiinngissutaat malunnartinniarlugu nuilaasigut atsipaavasigullu sinaakkutaat qorsummik qalipaateqassasut aalajangiunneqarsimavoq. Danmarkimi qalipaat tungujortoq atorneqarpoq. Kusanaqaaq qalipaataa aamma erseqqarinnani soorunami ila taarluni pigami. Danmarkimi inatsimmik allannguinermut atatillugu eqqartuussisut uliguaqartalernissaat 2009-mi aalajangiunneqarpoq. Eqqartuussisullu 2012-imi uliguaqartalerput. Eqqartuussisut arlaannaanulluunniit illersuinnginnerat ataqqinassusaallu tassani ersersiniarneqarpoq. Soorlu unnerluussusaat tassa illersuit soorlu imminut ila akerleriisinnaapput qanorsuaq. Taava kisianni uagut arlaannulluunniit atassannginnatta, qallunaatut taasartagaa neutraliteterput tassani ersersinneqarami aamma. Danmarkimi eqqartuussisut 2012-imi uliguaqartalermata eqqartuussisut ilaasa aallaqqaammut akerliuffigisimagaluarpaat. Ullumikkulli amerlanersaasa uliguaqartarnertik nuannarigaat nunatsinni eqqartuussivinni pisortaq Stig Nørskov Jensen oqarpoq. Eqqartuussivimmilu akerleriittoqartarmat Nannap uliguassani iluaqutaasanngatippaa. Immaqa ataqqinarnerulerluta pissuuq uliguaq una atertaleratsigit. Aalajangiileraangatta nikivilluta aalajangiisarpugut. Uliguaqartalernissaminnullumi qilanaalereersimavoq. Ateqqaarnissaanut qilanaarnarsinnaavoq. Qilanaarnarpoq, ja. Eqqartuussivimmili suliaq oqinnerit soorlu pigisanit kingornussassanillu suliat akiliisitsiniarnermilu suliat ingerlanneqaraangata eqqartuussisut uliguaqartassanngillat. Tamakkuupput ullumi sisamanngornermi Qanoruukkut nutaarsiassat saqqummiukkumasagut. Nutaarsiassat allat soorlu Radioavisit aallakaateriikkat allallu nittartakkatsinni knr.gl-imi aaneqarsinnaapput. Aqagu taamaalerpat Qanorooqqaqqissaagut, unnussiorluarisi.